Hello, nyob zoo nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv tus niam tsev wb tuaj luaj ntug pob kws tej na. Ntug pob kws tej ces fab fab kawg li ces nas noj noj kawg li na. Ces hnub no ces kuv tus niam tsev wb tuaj mus luaj ntug pob kws na, es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Tau ntev heev lawm na yom, tau li ib hlis ntau no ces kuv twb tsis tau ua video no lawm. Es nyob zoo rau cov phooj ywg no yom, no ces kuv tus niam tsev wb na, teb ces fab li fab li na. Fab tshaj plaws li, cov niag hav ntaig no mas ntau tshaj plaws li. Tauj los tauj, nas mas noj tshaj plaws na. Li ntawm no nas twb muab noj du lug li no lawm. Teb ces fab fab xwb na. Yus twb nkeg teb ces tsis tuaj luaj li ces teb ces fab li fab xwb na. Hav nyom mas tuag paj paug li. Ub, nas noj tshaj plaws. Tej nas muab rho khi tag li no lawm na. Ub, pem lug mas nas noj tau tshaj plaws li na. Tsis tuaj luaj ntug teb ces nas muab pob kws noj tas huv. Teb los fab li fab thiab os. Nas mas noj tau ntau tshaj plaws li na cov phooj ywg. Nas mas noj tag npaum li no tod na. Tej no ces nas noj tsis tseem lawm xwb na. Teb ces fab fab li no ne yom. Ces nas muab noj tas lawm, wb ua tau nrauj na, ces nas twb muab noj tas no lawm. Ces mam tuaj ces nas twb muab noj tas ntau heev. Muab xav los mas chim siab tshaj. Khwv khwv ua tab sis mas ua tau los nas muab noj tas no na, wb ua tsis tau nroj thiab ces nroj fab fab no na yom. Ces nas ces tuaj muab loos pos ces cia li qhov twg qhov nas muab noj tas no na. No ces kuv muaj ntsej muag na, wb tuaj luaj ntug pob kws thiab nas noj noj ces wb tuaj luaj ntawm no ces pom ib xub hmuv toj nqeeb na. Ces ntawm no ne ces wb tab tom, kuv muab tau ntxim qab kawg nkaus li no ne yom. Li no ne. Qab tshaj plaws ne, qab txom zoo nkauj thiab. Tab nws kuj tsis loj ne yom, me me xwb. Lub li no xwb ne yom. Nrog kawg nkaus. Nyob zoo nej cov phooj ywg na, lub sij hawm ces wb los tsev na, tuaj saib pob kws ces nas muab pob kws noj tas ces chim siab kawg li. Ces los mus tsev xwb na. Chim siab tshaj plaws ces lam ua ib siab mus tsev xwb, tag kis tseem tau tuaj luaj thiab na. Teb fab fab thiab ua tsis tau na yom, vim ces yog neeg tub nkeeg xwb ces ua tsis tau ces teb ces fab fab. Yog tej mas dob lug mas nas tsis noj, tab sis mas yus mas neeg tub nkeeg xwb ces ua tsis tau li. Tuaj txog ces nas muab pob kws noj tag ces chim siab heev na. Es nyob zoo rau cov phooj ywg txhua tus na, es peb sib ntsib dua na.